Tabe, iyako pabbiccekangngi bapakna, pannannakangngi, bacakangngi surah Al-Kautsar. Iyako tanasuangngi nanre, bacakangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Akkatellu tabacakang, na iyako tabissaiwi tu barra'e. Aja tagarui lo meu, tagarui lo atau. De, kemudian aja tajemmu-jemmui, aja tajemmu-jemmui. Perlakukan dengan lemah lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wan, inna syani. Tupasi. Bismillah. Tupasi. Insyaallah, siapapun yang memakan makanan ini, ini nanrei lakkaita, insyaallah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Makkotoro ko millaui wae pella. Iye, millaui kopi. Mam, kopi. Wah, bacangi musiko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Setiap para imam masjid setelah melaksanakan sholat, engka paddoangenna Pu Imam. Saya yakin semua kita yang hadir ini hafal doa ini. Iya. Atau kalaupun kita tidak hafal, jadi hampir seluruh para imam masjid membaca doa ini. Asal pura massempajang deng imam, musti iye paddoangengnge tuli naillau ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Hampir pasti semua yang hadir ini selalu mendengarkan doa ini. Asal pura mui massempajang deng imam, selalu doa ini yang beliau selalu mohonkan kepada Allah. Apa doanya? Engka 10 parellawanna deng imam. Yang pertama, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa dunya wal akhirah. Yang kedua, wa afiatan. Yang ketiga, wa siyadatan. Yang keempat, wa barakatan. Yang kelima, wa taubatan. Yang keenam, wa rahmatan. Selanjutnya, wa maghfiratan. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Yang kedelapan. Yang kesembilan, wan najata minan nar. Yang ke-10, wal afwa indal. Tapala manengngi paddoangengnge. Ustaz, apa hubungannya doa itu dengan kematian? Aga hubunganna? Tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai to panritata, bennengngi de napeddi amateangnge. Upakolingi, bennengngi de napeddi amateangnge, tidak mungkin doa ini ada, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya napaddoangengnge, intinya adalah Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan sakaratul mautku, ya Allah. Itu artinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sakaratul maut itu sakit, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita buka sejarah. Detik-detik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wettunna melo icabu nyawana beliau yang mulia, hadir menyaksikan malaikat Jibril. Icabuni nyawana Nabitta okko malakal maut Israilu, dari kakinya naik ke betisnya, dari betis naik ke pahanya. Tiba-tiba malaikat Jibril memalingkan wajahnya, napalessei pakkitanna malaikat Jibril. Apa kata baginda Rasulullah? "Jibril, kenapa engkau palingkan wajahmu? Mapa mupalesse pakkitammu, Jibril? Apakah engkau jijik melihatku?" kata baginda Rasulullah. Apa kata Jibril? "Ya Rasulullah, saya tidak tega melihat wajahmu menahan sakitnya kematian itu, ya Rasulullah." Itu artinya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sakaratul maut itu sakit, Pak Ibu. Bahkan baginda Rasulullah memberikan gambaran, Pak Ibu. Peddi'na amateangnge naseng Nabitta, ipattamai kawa durie okko sumpangnge, lalu kemudian digulung di dalam perut kita ini, nappa ipasitta menre, maka ikutlah semua isi perut kita. Apa kata baginda Rasulullah? "Itulah sakit kematian yang paling ringan," kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro kaminang maringan. Iya. Oi, Bu. Oi, Bu. Mitauki? Oh, de'to. Alhamdulillah. Iya. Jadi tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bahkan gambaran sakitnya kematian itu digambarkan oleh Ali karramallahu wajhah. Apa kata Ali? Sakitnya kematian itu akka 300 pi igajang di tempat yang sama, kata beliau. Nappa pada peddi'na amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Belum lagi kata Nabi Idris, makkedai Nabi Idris alaihi salam, sakitnya kematian itu, kata beliau, padai bembe'e ilope dalam keadaan hidup-hidup. Akka 1000 pi peddi'na iro bembe'e, nappa pada peddi'na amateangnge. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gambarannya sakitnya kematian itu yang digambarkan oleh baginda Rasulullah, yang digambarkan oleh Ali radhiyallahu an, karramallahu wajhah, yang digambarkan oleh Nabi Idris alaihi salatu wassalam. Luar biasa sakitnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain lagi kata Nabi Ibrahim, makkedai Nabi Ibrahim, sakitnya kematian itu, kata beliau, iparede-rede minynya'e nappa ipano manu'-manu'e dalam keadaan hidup-hidup. Akka 100 pi sebbu peddi'na ero manu'-manu'e naseng Nabi Ibrahim. Nappa pada peddi'na amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Itulah sehingga doa ini muncul, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, ya Rabb, ringankan sakaratul mautku, ya Allah. Iya. Sekalipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iya, purani laillau doangekki Nabitta, makkedai Nabitta, "Ya Allah, di saat nyawa beliau di tenggorokannya, maka beliau meminta kepada malakal maut, 'Malakal maut, pappisaui jolo cinampa mucabu nyawaku, ada yang saya ingin mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.'" Apa permohonan baginda Rasulullah? "Ya Allah, cuku'ni peddi'na amateangnge iya nappirasaiwi makkokkoewe, tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna ummakku, Puang, mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, tapakkokkongang manenna makkokkoewe, supaya de' kasi kupirasaiwi peddi'na amateangnge." Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Supaya de' napirasaiwi peddi'na amateanna ummakku, taleng manenna peddi'na makkokkoewe. Begitu cintanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, untuk kita semua ini. Jadi, tosukkuru idi, Pak. Apa kata Allah? "Saya kabulkan permohonanmu ya Muhammad. Saya terima, tapi dengan caraku sendiri," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sesungguhnya orang yang beriman kepadaku, nalaksanakan perintahku," naseng Puang Allah Ta'ala, "nanti ketika dia ingin meninggal dunia, tatanazzalu alaihimul malaikah." Malaikat-malaikat diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bukan cuma satu malaikat, tapi malaikat-malaikat diturunkan, diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna melo icabu nyawana alena punnurung, Pak Ibu, ya, disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "He malaikat, noko sabbiwi, noko sibawangi, engka tu malakal maut melo cabu nyawana atakku inurungi." Punnurung, naseng Puang Allah Ta'ala. "Engkau bisikkan di telinga kanannya supaya hambaku itu tidak gelisah," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai malaikat, "Aga nakubicikangi, Puang?" "Engka tellu pabbicikna malaikae yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, bicikangngi akku accoli ataunna ini inurung, la takhafu. Nurung, aja na to mitau mate. Yang kedua, bisikan malaikat, wala tahzanu. Aja na namasse nyawata melo salaiwi waramparatta, Nurung. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bisikan yang ketiga, makkedai malaikat, "He, Nur, aja na namasse nyawata melo salaiwi wija-wijatta, melo salaiwi keluargata, melo salaiwi anureta. Lihatlah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wettunna natangnga'ni alena Pung Nurung nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala, ri wettu melo'na cabu nyawana, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Cabu'ni nyawana iyatu atakku inurung Israilu, supaya de' napirasaiwi peddi'na mateangnge." Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Begitu dia lihat, diperlihatkan nikmat surga oleh Allah, icabu toni nyawana Pung Nurung sehingga dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Makkoe pahe, supaya tapahang. Makanjai tapahangi agagaewe, biasa kapang tangkalinga kisahna Nabi Yusuf? Ibu, susseki Nabi Yusuf? Wah, susseki susse. Iya. Nabi Yusuf alaihi salam, ya, dalam kisahnya adalah, sementara makkira-kira apa lasuna iyaro makkunraie, ipalabe'i, ipalalo yolona Nabi Yusuf iyaro to makkira-kira lame, ternyata tania nalame naira. Limanna nanaira, bahkan poloni limanna de' mopa napirasaiwi. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Makkoni ko to melo mate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal secara hukum dunia, aja nanaira limae, natoddo'i lagi pentul, namaka peddi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Iya. Allalo Nabi Yusuf ko yolona de' napirasaiwi, poloni pale limanna. Beginilah kematian, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sakit itu mati, tapi insya Allah de' naipirasaiwi nasaba magi. Nappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettutta mate, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Makanya mompoi pakkutanae, aga naro melo ipigau, Ustaz? Iya ko to melo lolongengngi makkuaero. Nasaba itu caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga kata Allah, "Innalladzina yatluna kitaballah." Iya. Salah satu yang membuat kita bahagia ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu adalah dengan banyak membaca Al-Quranul Karim. Iya. Iya, ko tau makanja mate, tuli baca Quran mate, insya Allah ri wettunna mate de' napirasaiwi peddi'na mateangnge. Makanya aja kita pandang entengi baca Qurangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Alhamdulillah, iya sewe yang hadir ini pasti pura maneng naki baca Al-Quran ya sewe de', betul? Apalagi baru-baru kita baca Yasin ini. Iya, aja kita pandang enteng itu baca Yasin ini, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Barang siapa yang membaca surah Yasin, maka dia mendapatkan pahala seperti menghatamkan Al-Quran berapa kali, Bunda? Hei. Hei. Dia bawa nang katang kali. Barang siapa yang membaca surah Yasin dari awal sampai akhir, maka dia mendapatkan pahala seperti menghatamkan Al-Quran 10 kali. Itu dia. Eganna ro apalanna, Bunda, talolongang. Diniatkan untuk almarhum Pung Nurung, Masya Allah. Alena Pung Nurung e wenniwi menghadap kepada malaikat-malaikat. Mapa je nakua je taranna je kiburuku e? Mapa je nakua je kasi loanna je kiburuku e? Apa kata malaikat, "Eh, Nur, anureta okko Botta e." Iya. Oh, Jala Botta. Anureta okko Jala Botta e, okko Kariango e. Napasipulung-pulungangi tau, narampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala, nanillau doangangi. Inilah sehingga Allah kirimkan cahaya ke alam kuburmu. Makkedai Pung Nurung, "Terima kasih banyak, Nure." Tongangi sade gaga anakna alena almarhumah, tapi engka nurena naparakai, engka nurena nabiayai. Betul? Iya, makanya tabe, Pak, Ibu. Iya. Iya ko de gaga anakta, tabiayaiwi anureta. Iya, tapassikolai nureta, tapassikola agamai, maka setiap dia mendoakan, setiap dia berdoa, setiap dia bersedekah untuk kita, masolo appalanna, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tai mappasang-pasang, iya ko idi de gaganata aja kita sekke. Iya. Ibu. Ibu. Idi tona de gaganata, idi tona sekke. Niga melo doangangi la sekke. Tapi makanya iya ko de gaganata, iya. Taparakaiwi anureta, tapassikola agamai. Iya. Alengngi dui, nah, loko mangaji. Setiap dia baca ayat, buruni buku-buku e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massolo mopi appalanna loko ri idi. Iya. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Nasaba iya ko to mate na, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko to mate na, maka ada dua yang ditunggu oleh almarhum almarhumah kita. Iya. Tomatoatta, keluargata, yang manenna, Pak Ibu, iya ko leleng ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engka dua tu kasi natajangngi. Yang pertama adalah doa. Setiap anurena pun nurung berdoa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, ampunkan dosanya tantaku, ya Allah. Puang, addampengeng kasi dosana mureku kasi. Puang, luaskan kuburannya, ya Allah. Rio paga, rio paga alena pun nurung okko caliro'na kiburu e. Terima kasih banyak, Nure. Terima kasih banyak, keluargaku. Engkau hadir dan mendoakan saya, Masya Allah. Kenapa? Karena orang yang sudah meninggal, Pak Ibu, yang beliau tunggu itu adalah doa dari keluarganya. Dan yang utama yang dia tunggu adalah doa dari anaknya. Makanya we tadi di anata, Bunda, tapassikola kami anata. Iya. Yang randang ero parita pada-pada teppana onnang ero nana ero. Oh, kembar memang. Oh, manre basso. Tadi di anata itu, Bunda. Iya. Tadi di tapassikola agamai. Insya Allah buruni buku-buku e. Setiap dia berdoa, setiap milo doangi, setiap mengaji, masole appalanna lokko ri kiburuta, buru di buku-buku e. Insya Allah. Iya, nasaba magi tadi di anata. Iya, makanya tadi di anata, Bunda, tapattamai ko pesantren, tapakapalai, iya, tapangajiwi. Iya. Aja kinang ketemangingi Pak Guru, iya. Tasuro lo mangaji, tasuro massikola agama. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya napaguruki topanritata Imam At-Tamimi, iya ko engka nana, apa sanna isuro lo mangaji nawi lo mi okko tu cule-cule we. Iya, bambalai, apa istilahna jero? De namelo mangkaling kasi ada. We, na loko mangaji, wi, naciliang mi. Lo mi okko tu mannange-nange okko salo e, okko ledengnge. Iya. Makkeda Imam At-Tamimi, tabe, amalkan ki ini, sekalipun ini saya sudah sampaikan ki, Bunda, mapparengerranga, amalkan ki dua surah ini. Yang pertama adalah surah, hei, surah apa? Berarti ini manang kata mana? Oh, tai, tai, mana makanya i cocok lah ada ji itu yasengnge agama ipakkuli-kuli memu, Pak. Ipakkuli-kulingaki tu lagi na tallu mayu. Apalagi aku deh. Iya. Makkeda Imam At-Tamimi, setiap pagi tabacakan i dua surah anakta appotagi. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Tapala mo kapa surah Al-Qadar? Ya ko de tapalai, inna anzalnahu, na pada-pada mo itu. Iya, silampe-lampe moi. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul, lattu cappa'na. Iya. Tapi aja si tabaca mangkadaki, anu tu, lattu cappa'na. Pattuanganna tapappurai. Iya. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala manoka apa surah Al-Kautsar? Apa? Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Ko purani tabaca, burruni sarra'na. Fuh. Kemudian burrungi accoli ataunna. Fuh. Insya Allah. Kata Imam At-Tamimi, apapun yang dicita-citakan anak ini akan senantiasa diijabah oleh Allah. Insya Allah matinulu maringkalinga ada-ada tomatoa dan akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah taala istiqamah ki bacakan ya Bunda. Di surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Iya. Ustaz, saya iyaro anakku, Ustaz, iya ko katanni ulunna makkeda, "Hei, apa ji mama e?" Ka biasa toji tu engka anak makkoro. Iya anak mulai makkukkewe. Anak-anak zaman now na asal katanni ulunna ka nasa simili baca-baca. "Apa ji mama e? Tidak laku yang begitu-begitu." Ah, iya ko matinro Bunda. Dek, sementara matinro, sementara mele tateddu, takatenni ni jolo ulunna anakta, ko ele ulunna anakta. Ulunna anakta, katenni mi. Mau sih. Karena ulunna anakna, sayang ulunna ambo'na. Ulunna anakna. Ulunna anakta takatenni ya ko elei, setiap subuh takatenni ya ko matinro mopi tabacakan iya Bunda. Dek, ya ko pura naki massempajang subuh, lo naki katenni ulunna tabacakangi surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar, insyaallah. Deh, alhamdulillah. Makkotoro ya ko kajili-jili bapakna Bunda, iyanaro tabacakangi surah Al-Kautsar, siddina. Iya. Biasa mo tabacakan bapakna surah Al-Kautsar? Tabe, ya ko pabbiccekangi bapakna, pandanakangi, bacakangi surah Al-Kautsar. Ya ko tanasuangi nanre, bacakangi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Akkatellu tabacakang, ya ko tabissaiwi tu barra'e. Aja tagarui lo beu, tagarui lo atau. De, kemudian aja tajemmu-jemmui, aja tajemmu-jemmui. Perlakukan dengan lemah lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wan. Inna syani. Tupasi. Bismillah. Tupasi. Insyaallah, siapapun yang memakan makanan ini nanre lakkaita, insyaallah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Makkotoro ko millaui wae pella. Iye, millaui kopi. "Mam, kopi." Wah, bacakan siko. Bismillah. Insyaallah setiap dia minum minuman itu, wae pute togi ga, kopi togi ga, teh togi ga, susu togi ga, insyaallah. Iya, de, nda de. Aja tallupai ro. Asala millaui wai, millaui teng, millaui kopi, bacake masiga. Iya. Makkeda, apa je si je tu baca-baca, wai de. Naitagammaki rekeng. Iya. Jadi bacakangi surah Al-Kautsar, de. Ah, ini. Jadi, iya tu tau matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya natajangi tu kasi paddoangatta maneng te. Iya. Kita sebagai anak ini, aja kinangka tallupaiwi tomatoatta, aja kinangka tallupaiwi amureta, ya ko alena kasi pura parakeki ri wettunna tuo ko lino, Masya Allah. Ya. Apalagi ya ko engka mopi, bahagiakan dia, peluk tubuhnya yang rapuh orang tua kita. Indota, iya. Ya ko tuo mopi indota, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahagiakan selalu, buat dia setiap hari selalu tersenyum, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi, makkeda Nabitta, "Ridallahi fi ridal walidain wa syuhtillahi fi syuhtil walidain." Riona Puang Allah Ta'ala ada sama riona tomatoatta. Insya Allah murkanya Allah ada terhadap murka orang tua. Iya ko to duai tomatoatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, magelli ko idi, de tu to mita parampajang lino makkotoparo akhirat. Makanya bahagiakan orang tuata, Bunda, sukkuruki yako tuo mopi, yako tuo mopi jangan pernah mengecewakan dia. Iya, buat dia selalu tersenyum, buat dia selalu bahagia, itu karena perlakuan kita. Iya ko mabelai, setiap hari kita telepon, "Eh, Indo, ma itu sehat-sehat moki ga?" "Oh iya, alhamdulillah." Oke, paling doa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Buat dia selalu senang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalaupun dia sudah meninggal dunia, Allahumma gfir laha, ya Allah. Addampengeng kasi dosana kasi indoku kasi Puang. Saya pernah tinggal di rahimnya 9 bulan 10 hari, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Selalu kita mendoakan dia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Yang kedua, iya natajangngi alena almarhum, almarhumah tabihi, ya ko lele ri pammasena indota, ambota, keluargata, yang beliau tunggu itu adalah sedekah. Iya. Alhamdulillah, terakhir tadi hari tasyrik, iya, de' nagaga namu meloki makkaroba, passidekka mani ko magereki saping mae baja, passidekka mani senna. Iya, de' nagaga nasaba magi, tattutuni sudah berakhir namanya hari tasyrik. Iya. Makanya bersyukurlah yang pernah, yang berkurban tahun ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, Bapak. Bapak. Akkaroba manamuki. Apa sadi dikata mate? Mompo pakkutanai Ustaz, kega je wajib makkaroba. Iya. Na iya je tu karoba Ustaz sunnah muakkada, iya cocok. Sebagian ulama, kata Imam Syafi'i, kata Imam Malik, sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dianjurkan oleh baginda Rasulullah. Tapi beberapa ulama juga sebagian mengatakan bahwa ita yaya'na Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, eganna natu nikma walekko," naseng Puang Allah Ta'ala, "majeppui 10 ko tu siddi uleng walengnge, wettu tu sappe dalle hallala'mu, dua mi ko illau, fasalli li rabbika wanhar." Assempajako naseng Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wanhar, nennia akkarobaki. Iya. Di sinilah dalilnya bahwa kurban itu aja wajib. Ustaz, pekko gani carana ko de' gaga dui? Maka de' tu panritata hati-hati ki di pappeloe. Tabe? Apparingarraka pappeloe. Iya tu pappeloe, maka de' tu panritata nawajiki ni tu makkarobae. Bah, mapanang ko Ustaz, iya. Tareke-rekeng igare allinna pelota, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko Surya Loppo talli 48.000 hargana. Iya ko de' to pusing, sibukku mi. Tapi iya ko pusingi, tak dua bukku, tellu bukku, takali-kali ni gare, Pak. Nah, sementara karobae we 2,5 mi. Iya. Iya ko pitu ki sibawa. Aja nana 42 sebbunna, 20 na sebbu siesso. Takali ni gare siulengnge. Siaga? 600 na sebbu, Pak. Kali 10 iuleng lagi 6 juta. Itu, Pak. Jadi makkeda tu panritata, iya tu pappeloe nawajiki ni makkarobae, Ustaz. Mappelo kaja iya tapi de' kuelli anunna mi anggotae. Oh, de' nawajiki kidi tu. Ya. Iyanatu yaseng tergantung teman. Iya. Mappeloki gaji, nasedde, Ustaz. Mappatuli mangisoki, tergantung teman. Iya, ku angka pelo nanggotae, mappelo si. Wah, de' nawajiki gitu. Pangalli pelo mi. Iya, hati-hati ki, Pak, di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tamassidekkaki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya tu sedekae diniatkan untuk almarhum, tertuju pahalanya untuk almarhum. Tetapi tabe, idi to massidekkae, lolong ottoki appalang sesuai dengan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaka mai makkedaki massidekkaki untuk tomatoatta, tomatoatta mi bawang lolongangi, tapi untuk idi to massidekkae lolong ottoki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ya ko loki masigi aja kita lupai bawa duit. Di, Ibu. Biasa maneng ki bawa duit. Iya. Tarobani ero, tapinrani ero 2.000, tapaganne 5.000, paenre'i. Tabe. Iya, di, Bu, di. Menre ni ga? Pajani 2.000? Pajani, alhamdulillah. Iya. Nah, iya tona, iya tu ko to melo mabbicara passidekka, Pak Ibu. Ketika kita berbicara sedekah, mapa je ero tuli biccu e ipilei. Betul? Betul? Kada buanna ki betul je? Iya. Iya ko angka dui okko dompe e, nalalo celengangnge ko elota, kira-kira dui loppoe ga tasappa atau dui kaminang biccu e ga tasappa? Mapa jero de nangka to sappa makkada, kenro jero dui siratu ko onrang ro? De nangka de? Iya ko lalo celengangnge ko elota pura ki makkada kenro, nana niga mala dui siratu ko onrang okko e me? Engka ko tasaku lalo celengangnge onna ko masigi e, mapa na de gaga dui siratuku, puraki ga? Hei. Hei, Bu. Puraki? Tapi justru makkutanaki ko nanae makkada, "Wena, iko sikapang malai dui biccu e okko tasae. Lalo celengangnge ko elota de gaga na dui biccu pattama." Masya Allah. Di, Bu, di, cocok di kedo. Iya, tawe bunda we. Magi ro sasia ko to melo massidekka tuli sappa dui kaminang biccu e. Nasaba depa nappitangi appalanna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bennengngi nappitangi appalanna, maka tidak ada lagi orang yang bersedekah, yang berinfak di celengan masjid itu, Pak, 2.000 rupiah de, dui cella maneng mi. Iyapa nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna passidekkae, iya ko tollele na ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jangankan menunggu hari kiamatnya Allah, Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Kata Allah, "Hei, angimpako tu mennang, assidekkako." Oh, taddenna ni surubangnge. Sambunganna maneng moje ro. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Al-Fatan, assidekkako, angimpako, an ya'tiya ahadakumul maut, sebelum engkau meninggal dunia." Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, to massidekkae lagi mbo massessekkale, apalagi tau, tapi aja nasinggung tau sekke. Tau massidekkae lagi naseng Puang Allah Ta'ala massessekkale. Kenapa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan bermohon kepadaku, fayaqula Rabbi, fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, palisuka kasi Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah, patuoka cinampa muapa. Orang yang meninggal dunia, kata Allah, naillauwi lisu ipatuo cinampa. Padahal tuli massidekka mo iye. Iya. Tuli massidekka mo, tapi naillau si lisu ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Meloka massidekka, fa asaddaq wa akum minas salihin, agar kami menjadi orang-orang yang saleh di hadapan-Mu, ya Allah." Magero to matewe naillau lisu massidekka? Nasaba iya ko to mate na Pak Ibu, pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappa naki massessekkale, nasaba nappitanni Puang Allah Ta'ala appalanna dui bonnyoe. Ayo, Bu. Nappitanni Puang Allah Ta'ala dui sope'e. Eh, Puang, eganna je pale appalanna dui bonnyoe, dui 2000-e, Puang e, dui pattimurae, Puang e. Ya Allah, hidupkan saya, nappa ka melo lisu balu maneng iyaro dara nangkaku, Puang. Iya. Nappa ka, mega kapang nangka koe de? Mega de nangka wita na kosong ko nangkae. Iya. Cuma ko mattasiaki de nangka to manre nangka. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Padahal pabbalu nangka ro. Tapi mapa jero ko to mattasia, akkasiaga nasaddi tama ko kerjang, magamune ro namuto bau-baunna ritu gaga. Ottani wettunna namakai ko itu jero. Tapi nappaki massessekkale ko Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Nappaka melo lisu balui ulawekku. Makkedai malaika, aja namulisu balu ulawemmu. Purani nabalu lakkaimmu. Masya Allah. Iya. Nalai modala. Iya. Ibu. Salah ki modala, salah. Tania modala biniang, tania. Modala usaha, besti. Iya. Ah, iya ro wassele'na usahana, nabbineangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, penyesalan pertama manusia setelah dia meninggal dunia, engkani ko yawana caliro'na kiburu'e. Penyesalan yang pertama muncul adalah, "Ya Allah, hidupkan saya, nappa ka melo lisu massidekka." We, sikuai taku lo, ko masih Alpatang. De muna hanangka ku parikanto dui Puangnge, we. Ega pagaje pale appalanna dui 1000-e. Iyaro lagi takkacilla tomi ko kantokku nakurunti nakupattama ongko calengangnge, we, kasida Puangnge. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tawi bunda, tawi pae, bersedekahlah, bersedekahlah. Iya ko engka dalle nalengngi Puang Allah Ta'ala tau massidekka, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rio paga, rio paga alena punnurungngi wenniwi. Nasaba magi? Insya Allah. Nalai sara appona, nalai sara nurena, nassidekkangngi wenniwi. Weh, mapasi musseng Ustaz makkada massidekkai? Insya Allah. Iya ko to pura matu mattasia, puraki millau doang. Massui dosse. Tabe, tabe, Pak Ibu. Iya tu matu yalengngi tu passidekkana untuk almarhumah. Iya. Setiap pura tanre matu iya tu panadae, yarega jalangkotega, yarega cantik manissega, yarega resolessega. Setiap pura matu tanre itu, motoki matu massempajang tangnga benni. Biasa maneng moki ga moto sempajang tangnga benni, Bunda? Biasa maneng moki? Biasa maneng moki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Motoki teme. Setiap motoki massempajang tahajud matu, iya tu ko pura tanre tu, passidekkana almarhumah, Maka di setiap 70 masolo yappalanna lokori almarhumah, diniatkan atau tidak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasamagi engka mopi passidekkana, energina, panadai, jalangkote, resolese, cantik manis, ko takkale. Iya. Makanya biasa ke mapparengerang ya ku engka acara atau melo matasia, ya ko 100 tau takira-kira melo engka, ki buaki 100, 200 dos. Untuk aga ro 100 dos, tabagi-bagiangi. Tapabokongi rewe atau polewi. Iya. Aja lalo kidang kata taro-taro matu bepata, ah. Oi. Oh iya, basso e, pasumaneng itu basso e. Iya. Iya, ko 100 mangko, paganna 200 mangko. Iya. Tapabokongi itu rewe. Nanre anakna, nanre keluargana, nanre bali bolana. Setiap yang sudah makan itu, diniatkan atau tidak, masolo yappalanna lokko ri alena almarhumah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapparengerang hati-hati ki di. Ya ko naciangi dottoro e manre daging, aja kita manre daging. Makkada gammaki, ah, iyaro amateangnge pura napatantu Puang Allah Ta'ala, cocok, de' sana salah. Iya, tapi yakko naciangi dottoro e manre daging, menre gamai, tekanan darah e, tawe, tapappisaui. Ustaz, engka na benekol makkokkoe. Oh iya. Iya, idi sa. Iya, artinya yakko pura nakke naparingerangi dottoro e, tapappisauni. Iya, tanre gamai, Ustaz. Tidakkah kematian itu sudah ditentukan oleh Allah? Cocok ni, tapi bisa jadi wedding jaji passabarenna itu amateatta nasaba daging, tapi natahindari nasaba engka ikhtiar dari seorang dokter, maka Allah merubah penyebab daging itu menjadi penyebab yang lain, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, yang pasti itu adalah ajal, tapi musababnya bisa berubah karena usaha manusia. Jangan sampai kadiki, ah, manreki daging mato-matoki, de to manre daging mate-matoki, lebih baik manreki daging sampai mati, mate tonga ko itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko pura naki naccia dottoro e. Iya. Memang sadega tau tuo mannennungeng, Pak Ibu. Semuanya akan meninggal dunia. Tapi ada yang namanya usaha manusia. Iya, kata Imam Syafi'i, bisa jadi sebabnya kita meninggal karena daging, tapi hindari karena ada usaha manusia. Inilah yang bisa berubah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Ajal sudah pasti, tapi penyebabnya itu wedding jaji akan dipindahkan oleh Allah Subhanahu, akan dirubah oleh Allah dengan penyebab yang lain karena usaha manusia itu sendiri. Iya. Tau de to sangi mannange, lupa kino ko kolange, sudah barang tentu pasti mati ki, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi, sekalipun Allah tidak menentukan bahwa sebab akibatnya engkau meninggal dunia, kata Imam Syafi'i, tapi karena mussen alemu makkada de kusengi mannangewe namuno curu ko kolange, mate ko. Ya ini, Pak. Itulah namanya usaha manusia. Ya ko de tau sengi mannangewe, aja namucuru. Iya. Makkotoro ya ko engka napudangi dottoro e makkada, "Pak, Bu, hati-hati ki, ha. Ai ko wedding aja na to manre daging nasaba, we, luar biasa wita tensi darata gitu. Hipertensi ki, tekanan darata luar biasa. We, napandang entengi dottoro e nasedde, wa inna minasa ku mimmi-mimmi. Iya, tapi mupaccio i jantunna." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh iya, pas-pas ni tette asera, Pak Ibu, saya kira ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan insya Allah hadir datang duduk kita di tempat ini, tapi aja kita pandang enteng, Pak Ibu. Tuda-tudatta iwenniwi, insya Allah mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Ta'ala. Apalagi iyanae amalan kita pada malam ini dilaksanakan pada bulan hurum, pada bulan Zulhijjah. Iya. Bulan Zulqaidah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, dan bulan Rajab adalah minha arba'atun hurum, empat bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang berbuat baik, akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Tapi ingat, barang siapa yang berbuat dosa, berbuat maksiat, pun akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, makanya mapparengerang Bunda, ya ko biasa tananaki Bapak ya ko bolaewe, pura siseng pi ulengnge, mappai ulengnge. Labo pasi. Idi mani. Iya. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Di luar dari itu, idi mani. Aja lalo ki Bunda berbuat maksiat, berbuat dosa di 4 bulan ini, ya kuweddingi. Iya, tapappisauni jolo mannenna ko bapak e. Iya. Pudangi makkada, "He, Zulhijjah mopi tu, ah, Zulhijjah mopi. Muharram mopi tu, ah. Ya ko labai Muharram e, sadia sakko." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangengngi alena silessuretta, keluargata, tomatoatta almarhum, almarhumah Ibu Punnurung. Insyaallah, mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan anurena almarhumah, appona almarhumah, senantiasa selalu mendoakan beliau, berbuat baik untuk tanteta, insyaallah. Ya, massolo itu kasi appalanna diniatkan oleh beliau, maka di setiap niat doa, di setiap sedekah yang kita niatkan untuk beliau, massolo itu appalanna lokko ri caliro'na kiburu'e. Mudah-mudahan insyaallah keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah, dan insyaallah kita semua ini sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, sarekkoammengngi dalam menghadap Allah, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Punnurung. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. E Puang, taddampengiwi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Punnurung ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan ya Rabb. Dosana biccue makkotoparo marajai Puang. E Puang, tau patu kasi kanja'na almarhum Punnurung ri wettunna tuo Puang. Maega tu pakkasiwiang pura napigau Puang, maega tu ibadana almarhumah ri wettunna tuo. Kami mohon padamu ya Allah, tatarima madecengi sininna ibadana almarhumah ya Allah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangiwi kiburu'na ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passesana kiburu'ta Puang. Tapancajiwi kiburu'na taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. E Puang, siare-are tu anurena appona nasalai almarhumah ya Allah. Berikan kesehatan, berikan kesabaran, berikan ketabahan, moloiwi sininna paccobata ri lino ya Allah. Jadikanlah kemanakannya, cucunya almarhumah menjadi wija-wija yang saleh dan salehah ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kan. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.